Ua ntej no yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv los qhia sau kham xaj lob folder nyob rau computer yom. Yog li tias yus lub computer na yom, yus muaj qhob mus ntau ntau, yus tsis xav kom muaj leej twg los mus saib lawv cov qhob mus nyob rau yus lub folder yom. Ib yam li ntawm no, kuv lub folder no yom, kuv tsis xav kom muaj neeg los mus saib tau. Xws mus tias kuv muaj cov qhob mus ntau ntau cov nees no, tab sis nws yog ê kab xas, xws mus tias nws ê kab xas tseem ceeb ho nees tseem ceeb, muaj yog qhob mus tseem ceeb na yom. Kuv tsis xav kom muaj neeg los mus nkag tau saib tau lub folder no yom, kuv xav maj sau kham xaj los mus lob, tias muab lub folder no yom, zais cia no yom, tsis pub lawv pom no xav ntawd tau. Xws li yam li ntawm no yom, yog qhov no yom, ntawm no ces yog qhov kuv ua ntawd na. Yam li ntawm no tias, zoo yam li ntawm no yom, kuv lub folder no yom, kuv muaj qhob mus nyob rau no tab sis mas thaum nkag los txog no yom, kuv muaj qhob mus nyob rau hauv tab sis mas kuv muab zais lawm yom. Ces thaum kuv los saib ces kuv muaj kuv tus laj hav ces thiaj saib tau xwb yom. Yog lawv tsis paub tus laj hav ces lawv saib tsis tau yom. Xws mus tias kuv los saib ces kuv no yom, ces kuv yuav tau phim no, kuv phim kuv tus laj hav no yom. Thaum phim tus laj hav tag nrho ces lub folder no nws yuav tawm plaws los li no na. Koj double click no pais ne ces kuv cov qhob mus lub no yuav nyob rau no yom. Ok. Thaum koj xauv koj cia phim, koj cia sau tus vais no ces enter no xwb na yom, ces nws yeej xauv nws yeej pawv kiag no na. Ok, peb pheej tsis pub ncim lub sij hawm yom, los peb los pib kiag yom. Ua ntej tshaj plaws koj los pawj koj lub notepad na, notepad, ntawm no yog lub notepad na. Qhov no kuv yuav mus pab font kom loj zog thiaj li pom. Qhov no yog tias tso font me me aiv ces ntshe yuav tsis pom. Kuv tso font li 20 no seb zoo cas. 20 no, 20 no los tseem siv tsis tau tau thiab, nws me aiv dhau lawm. Tso kom loj zog thiab. 26. Tso 30 rau. Nej no peb los pib sau kiag yom. Kham xaj ua ntej tshaj plaws ces sau no na, koj nyob nqaj ob teg no mus ces koj sau no, echo off. Sau raws nraim kuv no ces yeej tau xwb na, title, folder. Kuv ke sau ke hais lus no ces yeej ntshe yeej muaj qhov phim phim thiab na. Siab ntev yom, dab tsi los yus tau siab ntev thiab thiaj li tau. Easy, easy. Control panel, control panel yom. Peb pib kav sau qhov no yog 2IEC2020. Tshaj plaws qhov no mas tseem ceeb tshaj plaws tsis txhob pub sau yuam kev na, qhov no sau yuam kev ces nws yuav tsis laib na. Yog koj sau yuam kev kiag ces nws yuav tsis laib, koj tsum saib zoo sau zoo thiaj li. Yog no los sau no nto ces kuv yeej tsis nco qab li thiab na. 69EDD0880P09D. Sau no yom. Sau raws nraim no xwb ces yeej laib na. Go to unlock. Enter loo. Ces sau raws nraim kuv no xwb ces yeej laib na. If not exist, exist, not exist, private, go to MDL, MD locker. Tshaj plaws mas qhov no mas koj sau koj tsis txhob sau yuam kev na, koj sau yuam kev ces nws tsis laib na. Los sau confirm. Qhov no yog thaum koj los sau, So no yom. Are you sure you want to lock the folder? Qhov no yom, qhov no yom, qhov kham xaj no yom, qhov kham xaj no ces yog qhov kham xaj thaum koj los mus rau, thaum koj los mus sau qhov ntawd yom, thaum koj los mus khij koj lub folder ces nws tawm los nug koj hais tias, are you sure you want to lock the folder no yom? No ces nws nug koj tias seb koj puas ntseeg tias koj yuav lock koj lub folder no no ces koj phim vais ces nws yog, kuv tsis sau nkees khais no, ces kuv sau nkees khais tso kuv mam li thib npais yom. If ทำได้ true เท่ากับ vais go to lock. Qhov no yom, qhov no nkees khais, kuv copy no, kuv copy no coj mus tso, control C yom, control C enter, control V enter, control V enter, control V no yom. Qhov no yom, ces kuv yuav rau qhov no yog tus vais me, phwj rau qhov tias thaum yus sau yus tsis sau tus vais loj, yus sau tus vais me los tau yom. Qhov no yog tus N, N yom, rau N me. Qhov no yog pauv N. Qhov N no nws yog qhov mais tias nws yog cob, yog li cob kas hiaj viaj no yom. Kuv a thib npais qhov no yom, kham tos no yom. Qhov sau no yog qhov tias, are you sure you want to lock the folder yom? Qhov no ces yog nws sau, kuv sau tias koj puas ntseeg tias koj yuav lock koj lub folder ntawm no, ces vais tham N no yom, ces nkees khais kuv los sau rau no yom, nkees khais yom, nkees khais kuv sau no tias yog kuv phim tus vais no ces nws yog mus lock folder yom, ho phim tus N no ces nws yog tsis lock yom, nws yog no, qhov mais tias no yom, qhov no yes, qhov mais tias yes, qhov no qhov mais tias no yom. Qhov no qhov ua tus vais me thiab tus N me no ces qhov mais tias koj tsis phim tus vais loj los tau, koj phim tus vais me los tau, phim tus twg los tau tag na yom. Ok, peb sau kiag toj pais ntxiv yom. Qhov no sau tias echo invalid choice. Ok, leej thiaj sau tias qhov no tias go to confirm, go to confirm lock. Qhov no tsum sau tus loj thiaj li lock no yom. Rau no run private, private. Qhov ntawm no yom, qhov no ces nws sau ib yam li nkaus qhov pub saum no xwb yom. Sau ib yam nkaus qhov no xwb ces koj los copy qhov no mus rau qhov no xwb na. Koj los copy, koj los muab koj khij lwaj no yom, khij lwaj txog qhov no. Koj nyem lub control npuaj tus C, ces nws yog copy na. Coj txog qhov no koj nyem lub control npuaj rau tus V, coj los vav rau qhov no yom. Coj los vav rau qhov no. Enter los, sau tias attrib npuaj S, npuaj S no yom. Ok, koj rov qab nyem lub control V ib teg ntxiv phwj koj paste qhov ntawd rau qhov no yom. Ok, enter sau toj ntxiv yom. Echo folder lock. Ok. Ib sau mus ntxiv yom. Sau tias go to N. Sau rau nraim kuv no xwb ces ib laib xwb na. Unlock. Echo enter. password. Enter password to unlock folder. Set p pass. Pass. If not pass, if not pass thawj kab, qhov no yog qhov yus rau yus tus password rau na, qhov no na. Ces tso vaj rau ntej los tau, tso vaj rau ntej los tau, ces sau qhov no tias go to, go to file, file, sau qhov sau no address. Puas tas npuaj H thiab lub S yom, npuaj H thiab npuaj S lawm yom, ces muab los lub H, lub S. Ces qhov no ces puas tas koj twb copy saud ces koj rov qab los nyem control V qhov no ib teg kom nws vas qhov no rau no xwb yom. Control V no ib teg kom nws vas qhov no los ces muab ces enter, sau qhov no tias run, nyem control V qhov no, ces koj sau tias private, ok, echo folder unlock successful. Successfully. Go to and qhov no sau tias file, echo invalid password. Ok, go to in, rau qhov no md locker, md private, echo private, create successful, successfully. Go to end. Ok. Sau no na. Sau no xwb yom. Sau no xwb tsis nyuaj. Sau no xwb ces thaum koj los save yom. Sau no xwb, sau tag nrho no yom. Thaum sau tas no lawm ces los save yom. Xws mus koj yuav lock lub folder twg ces koj mus save nyob rau qhov ntawd na. Xws mus tias kuv yuav lock lub folder no yom, lub folder sau tias folder no yom, los yog tias kuv lock no, lub sau tias program no na, ces kuv tau los save rau qhov no yom, save rau qhov no, los save qhov no. Ok. Tshuav ib qho yom, yuav los hnov qab qhov no na. Los ntawm qhov, los ntawm qhov nej tus password na, if not password, if not pass na, qhov no ces koj rau koj tus password rau qhov no na. Kuv xws mus kuv rau tias double nees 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 peb tug no yom. Ok, koj tsum nco koj peb tug no na, nco zoo. Ok, mus save, save qhov no, save as los rau ntawm xoo no. Ok, kuv save cia ntawm no yom, rau qhov kuv toob kas mus lock lub folder sau tias program ntawm no yom, no yom. Ok, no ces kuv los rau npe no, kuv sau tias lock folder. Dot bat. Qhov no yom, qhov ntawm no ces yeej laib, Qhov no ces laib sau qhov no xev ua đặc biệt no na. Qhov yuav tau sau xev ua đặc biệt no na. Yog koj tsis xev no ces tsis laib na. Koj tsum nắm giữ koj tsum sau ua biệt no, đặc biệt no. Koj sau koj lub npe tag koj tsum sau đặc biệt qhov no. Ok, los ntawm no ces koj lwaj qhov no, lwaj ổ file no yom. Ok, lwaj ổ file no. Ổ file no ces koj los xev li, xev. Ok, thaum peb xev, peb xev thiab peb sau password tag no yom, peb mus saib seb puas laib yom. Ok, nyob ntawm no ne, los folder no yom. Ces lub no, lub folder no lub peb xav toob kas los yom, ces koj tsuas los double click, koj click ob teg lub folder no no xwb na, ob teg no xwb. Ces nws tawm lub, sau nej tus password pas tas rau hauv no na. Thaum maj das mas nws, koj thaum koj nyuam qhuav nkag thawj zaug mas koj tsis double click xwb lawm, cas qhov no ces zoo no. Nws tau sau nej tus password no seb nws cas. Nws tawm los, nws tawm los ntawm no lawm. Nws tawm los ntawm no lawm. Ces npaj no ces koj rub kiag koj no nkag rau no xwb yom. Rub nkag no xwb yom. Npaj no ces lub folder no, lub folder no lub peb rub los, lub peb rub los peb xav toob kas los, peb rub los nyob rau no, nyob rau lub no. Ces npaj no koj rov qab los double click ntawm lub no yom. Double click no ob teg ces koj tsuas phim tus vais no xwb ces, qhov no qhov sau tias Are you sure you want to lock the folder no yom, vais tham no yom. Qhov no qhov pas tas peb sau yom. Ces peb phim tus vais ces yog ngaj khais ntawm nws yog tias lock folder, ho phim tus N no ces ngaj khais ntawm nws yog tias tsis lock folder no yom. Phim tus vais no yom, enter yom. Phim tus vais no enter. Npaj no private yuav pawv pais nrhiav tsis pom nyob rau no yom. Tab sis mas nws nyob rau hauv no lawm na. Nws nyob rau hauv no lawm ces cov tsis paub ces lawv saib tsis tau, lawv tsis paub tias yog dab tsi na. Ces yog yus xav tau yog qhov ntawd tawm rov qab los ntawm no thiab yus xav mus nkag mus saib ces tsum rov qab double click no. Ces mus sau yus tus password rau xwb tsis nyuaj. Sau tus password pas tas peb tus password yog li cas, peb sau tias double ib ob peb plaub, plaub tus ib, enter. Nws rov qab tawm ntawm no, nyob ntawm no, private program, tseb ntawm no. Ok, ho click no ces tag no xwb. Tsis nyuaj na, zoo no xwb.